kita masuk ke dalam ruangan yang doanya pun Allahumma ftahli abwaba rahmatika. Lalu kita pun masuk sambil berdoa, kakinya pun berbeda, yaitu kaki kanan. Ini menunjukkan bahwa di dalam masjid sangat sedikit sekali ada unsur-unsur yang dapat membahayakan, baik itu secara fisik ataupun mental. Justru ketika orang berada di masjid, lalu kemudian dia menimbulkan rasa ketakutan yang berlebih karena ada sesuatu informasi mungkin yang tidak sesuai dengan fungsi masjid itu sendiri. Tidak ada satupun orang masuk ke tempat ibadah yang diatur sampai kakinya pun harus kanan. Seluruh agama manapun tidak ada ajaran bahwa mereka kalau masuk tempat ibadahnya kakinya pun harus diatur. Tetapi orang masuk masjid kakinya harus kanan. Kemudian doanya Allahumma ftahli abwabah rahmatika, sampai sama kata Rasulullah yang dibuka itu bukan satu rahmat abwab, yaitu beberapa pintu rahmat Allah. Ini berbalik lurus dengan ketika orang masuk jamban. Orang masuk WC doanya Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabaisi. Kemudian redaksi yang disampaikannya adalah selain Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabaisi, kemudian kakinya pun dibalik, yaitu kaki kiri. Kenapa? Karena di WC itulah sumber-sumber virus itu berkumpul. Ibnu Sina menyampaikan dalam sebuah kitabnya bahwa al-khaba'is wal khubus itu virus atau bakteri. Dan ini pun setiap hari kita lakukan. Jadi ibu bapak justru lamun asup ka jamban didinya sumber virus mah Pak. Sampai menurut para ahli, katakan menurut ahli bakteri, ada kurang lebih 50.000 bakteri yang hidup dalam 10 detik di jamban, di toilet. Dan ada 50.000 bakteri yang mati per 10 detik di jamban. Makanya wajar doanya Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabaisi. Dan kaki yang dilangkahkannya adalah kaki kiri. Kenapa? Karena di bawah telapak kaki kiri berdasarkan penelitian itu ada antiseptik yang akan menghancurkan bakteri-bakteri itu. Walau alam bisawab. Jadi bapak ibu masuk masjid tenang gitu kan, nggak perlu saling curiga. Aya nu batukeun bae. Ya nu batuk alas syah bawa corona. Aya nu bersin luncat lain ngadoa. Ya ieu alas syah bawa ting corona. Nepikeun ka nu hitut wae dicurigai. Tungtungna batuk ulah, hitut ulah bu. Nepikeun ka sagala ulah. Salakina eungap ulaheun ku pamajikanana. Bapak tong maka eungap ayeuna engke geus corona. Heuh hayang eungap ayeuna atuh. Rek ngadaguan iraha bu. Dan kalaupun terus kita mengikuti proses-proses yang seperti ini, maka kita akan lelah. Sampai kapanpun kita akan lelah. Baca riwayat Imam Bukhari, kitab Tib, hadis nomor 3. Ma anzalallahu da ila anjalahu syifa. Kalau Allah sudah menurunkan penyakit, itu tidak mungkin dicabut. Tapi Allah menyiapkan obatnya. Itu aja teorinya. Jadi lamun menyebabkan kayak mudah-mudahan enggak dicabut virus teh. Enggak, karena dalam hadisnya enggak dicabut, tapi disiapkan obat. Da penyakit mah aya pati baheula ge. Tapi kenapa Allah siapkan obatnya? Kita tinggal menunggu obat saja, begitu aja. Kalau vaksinnya sudah keluar, beres kan begitu? Semua masalah ini Pak. Tinggal ngantosan hungkul eta. Dan ternyata yang luar biasa apa Bu? Pak, di luar logika kita. Vaksinnya belum ada tapi yang sembuh ribuan. Itu artinya apa? Karena itu ada inna khalaqa khalqa biqudratihi. Ada sesuatu bukan ciptaan kita tapi ciptaan Allah. Ieu mah tos takdir Allah we. Jadi santai we Pak. Mata ka masjid mas tenang hirup teh sok tinggal. Bakat tingku tenang nepikeun ka heuai wae babari. Nunutan di masjid masuk tinggal jumahan ibu bisi teh percaya eta teh 60% teh duka kamararana eta teh ya ustad teh saeutik poek leungit we tapi enggak apa-apa kenapa sehat alhamdulillah eta teh ciri jelema sehat eta di mana sare tibra sakitu ya Pak kan orang sehat itu 3 1 makan enak tidur tibra kemudian apa BAB lancar itu sehat orang sakitu we. Ustad abdi mah cenah teu damang. Tibra keneh obo alhamdulillah. Batur mah hese sare abdi mah hese udang. Ya. Kumaha tuang Bu? Tuang mah cenah tong bujeng ieu cenah. Tong bujeng-bujeng asid abdi mah gepuk wae raos keneh.
Ya. Tas kumaha atuh lancar bea miceun, alhamdulillah lancar unggal dinten ge. Atuh sehat naon atuh nu magring teh. Duh kasih abdi teh seuru itu we teu damang. Nah, akhirnya kata Rasulullah, ada 3 hal yang akan membuat imunologi manusia menjadi lemah. Ya, ini prolog dulu. Ada yang membuat imunologi manusia menjadi lemah. Yang pertama adalah kapabil mar'i kadiban an yuhaddisa fi kulli sami'a. Ulah sagala didenge hirup mah sakitu we. Mun sagala didenge capek. Makanya berita yang harus masuk, input yang harus masuk ke memori kita itu harus yang positif. Kalau berita yang masuk dan input yang masuk ke memori kita negatif terus, itu imunologi menjadi lemah. Makanya ada satu negara sekarang sudah tidak boleh memberitakan tentang kasus ini. Kenapa? Karena itu membuat drop masyarakatnya. Begitu. Padahal ibu anu babar jeung nu maot loba keneh anu babar. Sekarang orang yang melahirkan itu satu hari 125.000 orang satu hari. Sedangkan orang yang meninggal itu satu hari 90.000 orang. Jadi kalau dipikir-pikir loba keneh anu ma atau anu babar daripada anu maut. Karena berita kematian setiap hari, jadi itu membuat imunologi manusia menjadi lemah. Coba lamun unggal poe Pak diberitakeun anu ngajuru. Kan eta teh ka urangna ge regreg. Naon sababna? Kan mati 1 tumbuh 1000. Ya, tapi lamun beritana maut deui eta teh jolak keteuy we. Nah inilah Pak, ini makanya informasi harus bagus begitu kan. Mudah-mudahan saya dapat berita kan dari mulai Tasikmalaya sampai Pangandaran itu terjadi 200% percepatan ibu hamil. Di Tasik dugi ke Pangandaran. Jadi ada 200% ibu-ibu hamil. Semacam pandemi ini. Ini di surat kabar saya baca di Bandung ya. Jadi 200% terjadi peningkatan ibu hamil dari Tasik sampai Pangandaran. Gue atuh salaki di lockdown. Pamajikanna di download. Nah, eta we berita mah ngarah enak ka dieu. Kenapa? Karena input yang masuk ke otak kita itu akan membuat kita menjadi drop. Saya pernah Pak, ini kasus luar biasa dialami oleh saya sendiri, Pada saat itu saya disuruh bawa adik saya ke kena itu nacu budak eta panasna. Anaknya jag Pak kieu, jag biasa, naik motor dibonceng biasa. Begitu dapat atau tiba di IGD langsung begitu. Bapak cenah mandi cana ka dieu, ieu teh kedah dirawat, ieu teh cenah bahaya. Da eta jolak keteuy begitu. Tadi teh jag-jag dina motor teh begitu dikatakan ini harus dirawat, kemudian ini harus mendapatkan perawatan khusus karena ini bahaya kalau dibiarkan 1 hari lagi ini bisa bahaya. Jo eta pun adi jo kieu Bu, nu tadina jag jo kieu we. Calik dina kursi roda jauh kieu ngeluk ari maneh tadi teh kan jag-jag. Duh kasen ada nu eta jauh leuleus tuh. Mata berita teh kudu positif teh eta ya. Coba ibu geranya sadinten we. Bab ibu nguping ti saroge. Mah cenah poe ieu bapak teh weuh batian dagang teh. Boro-boro bati cenah modal ge beak eta teh jolak keteuy Pak. Nu tadina glowing jol ngagulawing eta teh. Joseph sadayana langsung keluar burudul Pak. Tapi begitu ibu dikasih sama suami berita yang sangat hebat. Mah alhamdulillah hari ini Bapak luar biasa. Batina tah dipikeun kabehanana ku mama. Da eta teh langsung Pak. Jo langsung caruring hak Bu. Soca molotot. Kulit jo langsung ya non, jo langsung kerang. Wah itu luar biasa. Itu berita. Betul kata Ibnu Sina beliau mengatakan input yang akan mengganggu tubuh manusia diantaranya adalah apa? Berita-berita negatif yang setiap hari kita dengar. Beritanya harus positif. Begitu. Sok ku ibu ku bapak pelajari itu. Ini kan ilmu sistem tubuh namanya. Ilmu sistem tubuh. Setiap hari kita akan mendengarkan berita-berita seperti itu. Mudah-mudahan kota Tasikmalaya oleh Allah Subhanahu wa taala disehatkan semuanya. Itu pokok bagi kita. Yang penting sehat Pak. Kan baik aya penyakit gitu, penting sehat we gitu. Ya iya karena penyakit dengan sehat beda itu. Orang punya penyakit kalau dia itu sehat itu bagus daripada teboga penyakit tapi gering. Cing mending mana? Nah begitu kan. Orang punya penyakit tapi dia sehat itu ada. Daripada orang punya penyakit tidak punya penyakit tapi dia sakit. Kenapa? Coba bedakan. Ibnul Qayyim membedakan antara sakit dengan penyakit. Ibnul Qayyim membedakan antara tidak punya penyakit dengan sehat. Itu sesuatu yang sangat beda sekali. Ada orang yang dia itu sehat tapi dia ternyata ada orang yang tidak punya penyakit tapi dia sakit Pak. Ada orang yang banyak penyakit tapi sehat hirupna.
Ibu mah bapak ngaji mikiran corona hungkul, ustad mah dua nu dipikiran corona jeung nu gelo. Dalalah wora itu bari mikiran nu gelo itu Pak. Naon sababna? Lainna usung nu gelo ngaji. Nya. Cek nu gelo teh bongana cenah nu sarehat teu ngaraji. Jadi we nu gelo milu ngaji panya. Nah, ibu memikiran hiji jeung bapak si ustad teh ayeuna memikiranna ge loba atuh. Makanya nanti kuncinya di mana? Nah itu. Jadi waqafa bil mar'i kadiban an yuhaddis fi kulli ma sami'a. Yang kedua adalah apa? Ar-rajulu ala dini khalili falyandur man yukhallilu. Yang membuat imunologi manusia lemah yang kedua adalah apa? Faktor bergaul dengan siapa? Sok ibu, bapak bisa percaya. Tuh kapaka kampung, Pak, di sawah geura idek lipek nu diobrolkeun naon? Nu diobrolkeun naon? Tutut. Nu karar itu geus meunang sakariji snack belut, meunang sabariji tutut, tara ngobrolkeun corona. Ya, ma ieu teh zona merah, nanyakeun naon Ustaz zona teh? Boro-boro corona zona na we teu apal. Ya, kenapa? Karena tergantung kita bergaul dengan siapa. Semakin kita bergaul dengan orang-orang yang membicarakan masalah ini, maka itu pun akan mempengaruhi sistem tubuh kita. Makanya ini yang harus dipahami oleh kita. Dan Rasul tidak salah, falyandur man yukhallilu. Lihat dengan siapa anta bergaul. Ya, bergaul. Nu gelo mah teu di master, teu di calana. Sararehat teh nu gelo mah Pak. Dugikeun ka ayeuna nu gelo teu aya anu Covid. Naon sababna? Sabab eueuh nu ngarapid tesna ge. Sabab lamun nu gelo di rapid test anu cek nu gelo teh saha nu gelona sih teh. Matak antep we nu gelo mah sarehat gitu nya. Tah begitu. Jadi kuncinya di mana? Bergaul Pak. Bergaul. Kita bergaul dengan siapa? Coba kalau bergaul dengan yang motivasi, kan ada motivasi kita. Bergaul dengan orang yang ngadedetkeun ka urang. Makanya ibu, bapak itu hati-hati. Bukan tidak boleh kena, tapi bergaul itu akan mempengaruhi. Bukan saja sistem tubuh kita, tetapi akhlak pun kita akan terbawa dengan pergaulan itu. Sampai ke anak akhlak, karakter Pak bergaulan mah. Dan yang terakhir adalah apa? Manajemen stres. Ini yang mempengaruhi juga. Apa? Kita harus pandai memanajemen stres. Kenapa? Tingkat stres sekarang lebih tinggi. Dan sekarang di kejiwaan ada dua penyakit baru. Yang pertama adalah learning depression. Yang kedua adalah pubbing depression. Ini yang dua ini penyakit ini sedang muncul. Dan saya dapat telepon dari psikiater. Ustaz, iya hati-hati. Kenapa? Ini learning depression dan pubbing depression. Ini penyakit kejiwaan yang sedang merabak. Dan itu rata-rata 60% terjadi ke ibu-ibu. Learning depression dari mana? Anak daring Pak. Ini Bu, kasus anak daring luar biasa. Nu budak teh geuningan dina video, "Mama ieu lieur cenah pelajaran, tingali ku mamah, tingali ku induna teh. Alah sa ujang lieur, mamah ge sarua." Jadi budak lieur, binungna lieur. Tanyakeun ka salakina teh, "Pak ieu cenah aya pelajaran si ujang cenah lieur, mamah ge teu bisa, tingali ku salakina teh. Sarua mah lieur." Jadi di imah nu lieur kabiahanana Pak. Ngumpul di imah lalieur kabehanana. So kabayang ku urang ayeuna. Kenapa? Ini proses. Makanya banyak ibu ataupun kasus-kasus depresi dari proses pembelajaran. Ya wajar karena emang seperti ini yang terjadi. Kita nikmati aja. Kenapa? Karena kalau tidak dinikmati gimana? Capek juga kepada otak kita. Kalau pubbing depresi itu kasusnya ini dari selfie. Ya. Jadi siapapun yang sering setiap kegiatan itu di selfie itu sudah gangguan jiwa. Mohon itu gejala gangguan jiwa teh mineng naon wae hayang selfie. Wah, tuh jepret di mana we? Mau ke toilet, jepret. Geus di jero teh di toiletnya nyaman, jepret. Kabeh di jepretan. Sedang makan dengan bebek, jepret. Bu, iya padugikeun kaki ya. Itu bagian dari pubbing. Kenapa? Dan itu banyak terjadi kepada perempuan. Karena apa? Karena perempuan itu enak. Kenapa? Karena perempuan itu kalau dipoto itu 18 gaya. Sedangkan laki-laki cuma 3 gaya itu dalam ilmu jiwa. Laki-laki cuma 3 punya gaya. Dengan 3 bu gayanya. Kalau perempuan 18 gaya yang dimiliki. Sok tinggal istri mah Pak. Dipoto di mana we bisa aya gayaan. Di hanapeun risbang we masih kena aya gaya. Tuh, lalaki mah lamun teu kieu tah saya teh ge uyuhan aya keneh eta ge.
kayak kieu we bade foto teh deueuh deui eta teh sakitu teh. Hiji deui bagi eta teh. Da teu aya deui. Bapak sing di foto teh meunang sakitu tong dicarekan eta ge uyuhan keluar gayana ge. Karena laki-laki tidak pakai itu kan, perasaan yang dominan membuat dia banyak gaya. Tapi bagi siapa? Apabila dia melakukan sesuatu lalu dia itu tidak diketahui oleh orang, dia merasa tidak nyaman, itu pabing depression katanya. Jadi ketika tidak nyaman, ketika tidak diketahui orang, maksudnya dalam hal yang kecil. Kumaha Ustaz abdi cenah mun ngawartosan jud. So kayaknya ginian. Tahajud tengah malam ini sangat luar biasa. Jepret eta teh keur sujud. Nah begitu ya. Nah, jadi kalau memberitahukan, kalau sekedar untuk memberikan info, saya kira itu beda lagi. Ada pengajian di mana, ada info di mana, itu beda lagi. Apalagi kalau bukan yang kita yang menguploadnya. Kalau orang lain yang memberitahu atau yang men-share-nya itu beda lagi. Pabing depression itu tidak nyaman. Kalau apa yang dia lakukan itu tidak diketahui oleh orang. Itu pabing depression. Dan ini gejalanya sudah mulai merebak ke Indonesia. Tadinya penyakit ini dari Eropa, sekarang sudah masuk ke kita. Ya. Jo langsung ibu-ibu alas ya. Kumaha cenah ulah de. Sanes teu kenging selfie sanes. Mata anu kasus eta teh ibu-ibu habeuna selfie jetrek-jetrek teu apaleun jurang Pak. Jetrek ini foto terakhir nya da nyungsep. Ya. Nah itu. Jadi 3 yang harus kita lakukan, yang kita harus hindari. 1 input yang negatif, yang kedua adalah apa? Yang kedua adalah bergaul dengan siapa, yang ketiga dengan ataupun manajemen stres kita harus bagus. Manajemen stres kita harus bagus. Bikin santai aja Bu, tenang segala masalah. Bawa aja tenang, santai we, da moal naon da sarua. Nu beunghar jeung nu miskin sarua 24 jam. Lebar-lebar nya. Wah, boga masalah teh nya sariweuh, kenapa da sarua. Mata sakola jeung teu sakola teu nangtukeun hirup tenang jeung teu tenang sakitu we Pak. Kadang dia sekolahnya tinggi teu tenang hirupna, malahan nu teu sakola tenang hirupna. Naon sababna? Herese eueuh masalah teu sakola mah. Naon da teu sakola eueuh masalahnya. Nu ieu pan sakola we jadi loba masalah. Nu eta teh geuning parabut doa rek sarek. Wah, pamasalakina S3. Parabut doa. Doa nu sahih mah bismika Allahumma ahya wa amut. Cek pamajikanna da S2. Bukan Allahumma aslamtu. Ini riwayatnya dari Salman rek sare dordar sampai jam 1 parabut doa. Bikin ka parabut ieu riwasa sadadna wah eta rek sare jam 1 can sare da bae da palalinter Bu. Wajar we da dordar ge da palalinter aya elmuna. Nu belet da teu apal doana ge jam 7 geus sare. Joreup we sare. Alhamdulillah. Nah teu pase aku doa da teu apal doana ge usah di sana. Tuh enteng hirup mah kitu. Jadi mending belet mending pinter. Lah nah begitu kan lah ieu mah ngaras sehat naon ngaras sehat lah sanesna naon Bu kan tarargang haji teh marolong ka usad marolotot teu kengeng kudu santai. Itu yang harus kita pahami. Oke, kita kembali kepada permasalahan. Jadi kita membahas ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Apa obat kemelut jiwa? Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Ini simple. Bahasanya ala pakai bi itu menunjukkan sama-sama ingat tapi salah prakteknya. Ingat ka Allah Pak, emut. Ingat teh Bu ka Allah emut, duarana ingat tapi naha beda apa hirupna. Nu ieu tenang, nu ieu henteu. Sok geura. Eta we jawab. Usah abdi ge da tos emut ka Allah mah. Nah atuh teh beres wae. Duh aya naon? Nu ieu mah alhamdulillah usah abdi emut tapi tenang. Kenapa? Sama-sama ingat tapi efek berbeda. Berarti ada yang salah satu gitu. Dan jaminan dina Quran ge ala bidzikrillah tatmainnul qulub begitu. Coba kita ambil contoh begini. Ibnu Sina itu pinter Pak. Beliau itu walaupun ada yang mengatakan beliau Syiah tapi bagi saya itu ambil aja ilmunya walau ala bisawab. Kenapa? Karena ada yang mengomentari juga beliau bukan Syiah katanya. Tetapi beliau tabib, ada seorang dokter. Beliau punya teknik mengobati. Dulu di Damaskus ada orang yang lumpuh. Seorang pemuda lumpuh, kemudian didatangi oleh Ibnu Sina karena dia sudah berobat kemana-mana tidak sembuh. Lalu Ibnu Sina cara mengobatinya begini, Fulan katanya, kamu sebutkan nama-nama daerah ataupun nama kampung di sini. Dia menyebutkan, 1, 2, 3 kampung-kampungnya disebutkan. Kemudian Ibnu Sina bertanya, sebutkan oleh kamu nama-nama perempuan yang cantik di kampung ini. Betul, si laki-laki itu langsung Bu, dia menerangkan ke A, B, C, D. Begitu dia menyebut nama perempuan langsung menangis.
Nah itu teknis mempelajari bahwa penyakit belum tentu dari penyakit, tapi bisa saja penyakit muncul karena pikiran. Akhirnya dia menangis. Lalu Ibnu Sina mengatakan, kenapa engkau menangis ketika menyebut nama perempuan itu? Lalu si orang ini dia mengatakan, Faqala fulan, ya tabib, katanya, saya mencintai perempuan itu. 3 bulan yang lalu perempuan itu mau ditikah oleh saudara saya. Setelah itu aku lumpuh. Begitu. Apa jawaban Ibnu Sina? Kalau begitu aku akan kawinkan engkau dengan perempuan itu. Langsung hudang, Pak. Hudang langsung. Kenapa? Karena dia tahu bahwa dia kan ngomong, kenapa Anda disebut nama perempuan itu Anda menangis? Begitu Anda menyebut nama perempuan itu menangis, dan saya pada waktu itu kenapa? Karena saya mendengar si perempuan yang saya cintai itu dia akan menikah dengan saudara saya. Setelah mendengar mau menikah, saya lumpuh. Nah begitu. Akhirnya kata Ibnu Sina, aku akan kawinkan engkau dengan perempuan itu. Maka langsung jo jag-jag jerek jegue nangtung kuma engkewe dikawinkan jeung teu mah. Nu penting jag-jag heula. Nah eta teknisnya akhirnya dia jag-jag, Pak. Kenapa? Karena Ibnu Sina tahu, oh iya mah ubarna lain ku obat, tapi kumaha eta. Akhirnya apa? Betul, dia langsung jag-jag, Pak. Berarti ada penyakit bukan karena dia salah makan, bukan salah minum, bukan salah pola, tetapi ada penyakit dia memikirkan sesuatu yang ada di dekatnya. Nah, itu kasus pertama. Yang kedua, ada seorang laki-laki, dia seorang tua 71 tahun. Itu punya penyakit ada dakar namanya atau prostat. Bahasa ini mah, dia prostat. Kencingnya tidak lancar. Akhirnya ditanya, kata Ibnu Qayyim, kenapa Anda, katanya, udah berapa lama kata kamu seperti ini? Semenjak istri saya meninggal dunia. 3 bulan setelah istri saya meninggal dunia, saya berkeinginan menikahi perempuan, tetapi saya dilarang oleh anak-anak saya. Semenjak itu saya tidak lancar air kencing saya. Mulai kapangi penyakitnya. Berarti Anda prostat bukan karena penyakitnya, bukan dakar Anda yang bermasalah, tapi Anda mendengar anak-anak Anda tidak mau ataupun tidak mengizinkan Anda menikah kembali. Jadi si orang tua ini itu bilang kepada anaknya, bapak teh rek kawin deui cenah, da ngarah aya nu ngurus, keun bae da si mama geus maot. Cek budakna teh apa entong geus kolot atuh cenah. Geus tong kawin deui da moal aya nu leuwih bager tibatan si emak. Gitu buti budak-budak nate cik si bapak nate cenah dah yang kawin deh atuh dawuh nu ngurus pan marane cenah sararibuk teu ngurus apa cenah kitu nya wios teu ngurus ge da cenah aya pembantu da beda cenah apa teh hayang kawin deui keukeuh pa eta ku budakna dihalangan tidinya prostat kapangi we ayeuna penyakitna. Akhirnya apa? Dikumpulkanlah oleh Ibnu Qayyim orang-orang itu, bu, anak-anaknya. Kata Ibnu Qayyim, tuh ayahmu kemudian apa? Tersendat air kencingnya. Dan dia ada gejala. Kenapa? Karena Anda sebagai anakmu tidak memberikan kebahagiaan pada ayahmu. Ayahmu pingin menikah dilarang oleh kamu. Akhirnya oh gitu cenah mohon diizinan we ki arbu nikah. Si lalaki si bapak ieu teh nu sepuh teh. Begitu sudah menikah 2 minggu setelah itu dia kembali sehat prostatnya. Langsung. Naon sababna? Berarti prostat mikiran budak. Kartos. Iya budak ngahalangan. Teu meunang kawin deui. Puguh we atuh da dikawinkeun ka usia 17. Puguh teu lancar kumaha tuh. Nah, begitu. Jadi itu, Pak. Ini ya saya ngomong. Ini kasus-kasus yang ada dalam beberapa literasi begitu kan. Dan saya pernah kedatangi seorang yang dia nyeri mastaka 13 tahun, Pak. 13 tahun bu nyeri mastaka. Tapi nyeri mastaka nanti di mana aya berita mitohana rek uih ka Bandung. Kitu eta mah. Teteh mbah mau ke Bandung, jo langsung nyeri sirah. Pak, kalau mertuanya bilang 2 bulan, itu 2 bulan nyeri masakan apa? Kalau mertuanya 1 minggu, itu nyeri masakan 1 minggu. Lamun 2 dinten, kumaha aya informasi, sebelum mertuanya pulang, itu kalau dari mulai datang, itu nyeri masakan, nyagi ngelanong. Akhirnya apa? Setelah dibongkar alam bawah sadarnya, si ibu ini apa? Ternyata dia apa? Dia tidak seneng kalau ada mertuanya ke sini, karena mertuanya kalau ke Bandung sok disasarung.
Berarti sakit tuh masalah nama disarung jadi manehna eraeun. Jadi lamun dibawa ke restoran disasarung ni era cenah. Teh bebeja ka salakina teh. Ah era cenah aya siman disasarung wae cenah. Kos urang kampung. Jadi dia merasa malu dengan kedatangan mertuanya dengan cara seperti itu. Akhirnya mun aya mitohana sumping jo langsung nyeri mastaka. Jo langsung ka dieu Bu, sabeulah merisata. Akhirnya gimana? Saya maafkan mertua Anda. Lalu apa? Sok ayeuna mah gabruk minta hampura. Sudah diberesin Pak, plong damang Pak. Mastakana beres, teu nyeri deui. Naon sababna? Tah ieu mah masalahna ti mitoha. So, kiranya ieu. Jadi penyakit saur Ali bin Abi Thalib wa asyadul ada al fikriyah. Panggedena penyakit mah tina pikiran. Lain tina tuangan, tina pikiran. Kahartos. Matak ngarah teu boga penyakit tong. Hah? Lain tong mikir. Tong tarik teuing. Ini kan seperti itu. Dan ternyata dikompilasi. Ada yang penyebabnya anak, ada yang penyebabnya istri, ada yang penyebabnya suami, ada yang penyebabnya mertua, ada yang penyebabnya itu adalah menantu. Kenapa? Karena sumber penyakit adalah orang-orang yang berdekatan dengan kita. Sumber penyakit bukan orang yang jauh. Lamun urang boga masalah jeung batur tara papangi unggal poe gampang eta mah Pak mohokeunana. Tapi lamun urang boga masalah jeung jami anu aya di saimah eta teh seda unggal poe papangi. Matak ibu lamun salaki rudet lepaskeun we. Penyakit lamun rudetna lain pasalakina. Kada jo langsung dilepaskeun salah rudetna lepaskeun da capek naon sababna da lebar atuh nutur-nutur rudet sakit we bi bapak bojo rudet lepaskeun we rudetna nya. Kenapa? Karena itu adalah apa? Itu salah satunya. Bukan saya melepaskan istri dan suaminya, Bu, tapi yang dilepaskan adalah apa? Proses atau problemnya. Itu salah satu. Makanya ini yang disebut dengan apa? Ini yang disebut dengan teknik terapi medicine, teknologi pikiran. Nukia teh. Alhamdulillah, Pak. Ya, bapak-bapak, ibu-ibu, taruang nikmat keneh teu? So, ciri jelema sehat teh di mana tuang asin asa asin. Teh jelema teh sehat eta teh. Sok cobi Pak, lamun tuang asin asa gepuk ieu gering. Aduh cenah jengkol teh meni asa gepuk gering eta teh Pak jalmi teh. Di mana ya jengkol asa gepuk atuh? Lamun tuang ieu asa ieu, tuang ieu asa ieu teh jalmi teh sehat eta teh. Enteng sakitu. Bu, korong asa naon Bu? Korong rasana tuh, kumaha? Asin, sehat eta teh Pak. Jadi lamun aya nyebatkeun korong asin sehat eta teh. Naon sababna? Lamun ibu nyebutkeun korong pahit eta cai ceuli pahit eta berarti teu sehat. Mana da kitu, tai ucing kumaha asana? Lan Hasem sehat eta teh. Alhamdulillah. Ya, batur milarian coklat ya tai aci tai ucing wae masih kene. Mata ucing ayeuna mah stres Pak. Naon sababna? Dagingna wae tulang lunak. Stres ucing ayeuna mah. Baheula mah mun ucing Pak ningali ayam goreng, langsung eta teh nagog we lumayan keur aya tulangna keur ucing. Ayeuna mah ayam goreng tulang lunak cek ucing teh beak jeung tulangna ngaleos we. Rek teh capek kumaha atuh. Ada urang mah atunya para bucing we beak atuh. Engke mah hiji waktu tulang iga giga na we hipu engke mah Pak. Sok kira engke diakalan ku jelema, bakating ku ulah ku batur. Eta teh asli Bu, nepikeun ka aya kadedemes. Sok dongeng kadedemes kumaha? Doma eta teh. Cek doma teh daun eno ieu buah tangka eno buah sampeuna beaksna dikulub digoreng terus daunna beak diurap cek doma teh hiji deui cek doma teh mikir sugan wesna kulit sampeuna keur kaula didagoan arepek teh dicacag dikulub dicacag pasak we jeung oncom cek doma teh kadedemes tidinya riwayat kadedemes teh tah eta
Jadi ada orang teh kumaha ieu teh. Ya, tapi alhamdulillah Pak ya, alhamdulillah. Teh Ibu mudah-mudahan ieu nu ku Allah dipasihan ka urang. Kan ya lepas-lepaskeun heula. Nu ti bumi masalah. Sok ka masjid mah lepas-lepaskeun heula we. Engke kaluar ti dieu. Pikiran deui we lah. Ari teu tiasa mana pun ayeuna mah di dieu we heula nu penting mah cing sarehat. Nah, kemudian ini yang kuncinya. Apa ala bidikrillah? Ada orang yang dia punya laba besar, dia bisnis hebat, kemudian dia jalan kemudian dia dapat bati Pak, begitu dapat bati teh wah poya-poya segala, dia melakukan dosa, melakukan maksiat, lalu ada temennya yang ngasih tahu, ya hei kamu katanya, sing inget atuh ka pamajikan jeung ka budak, boga bati teh sing inget, tong kikieuan cenah naon bisi ku Allah ke diazab, nah ada abdi ge inget cenah, kumaha pun bojo apal abdi ngaranna. Budak abdi apal tilu cenah ditataan kumaha alamatna apa ceuk saha abdi teu inget cenah ka bojo jeung ka budak. Ini juga ingat Pak. Tapi satu lagi orang dia begitu dapat keuntungan lalu begitu mau melakukan dosa dan maksiat mau poya-poya lalu dia begini. Dia ingat kepada istri dan anaknya. Akhirnya dia tidak melakukan itu. Itu kan sama-sama ingat. Nu ieu mah inget tapi teu ngalakukeun dosana, nu ieu mah inget tapi geus ngalakukeun dosa, tapi ingetnya beda. Pertanyaan tadi mulai terjawab. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Kalau ada orang yang dzikir sama Allah, lalu hatinya ingat kepada Allah, lalu hatinya dia itu tenang, berarti ingatnya yang ini. Tapi ternyata dia tidak tenang, berarti yang ini. Itu Pak bedanya. Sarua ingat tapi beda pelaksanaannya. Artinya ketika kita ingat sesuatu, ingat kepada Allah seperti apa ingat kepada Allah itu? Nepikeun ka mana urang, Bu, sok Pak, punten, anu mawa galau mah dosa sakitu we. Kecuali kalau dia sudah biasa dosanya, maka nuraninya tertutup, itu aja. Tapi kalau dia nuraninya masih terbuka, melakukan dosa pasti galau, itu aja. Tapi kalau nuraninya sudah tertutup karena rutin, maaf ya, orang yang mencuri satu kali ada ketakutan panuraninya. Kenapa? Sieun ieu. Itu galau kan? Tapi begitu dia rutin mencuri, saya yakin nanti dia sudah tidak takut lagi dan tidak malu lagi. Kenapa? Karena nuraninya sudah tertutup. Itu yang disebut summa qasat qulubukum min ba'di dzalik. Jadi lamun anu begawe dosa ngerasa teu dosa jeung teu galau berarti apa? Itu hatinya sudah hitam. Summa qasat qulubukum min ba'di dzalik. Tapi lamun urang punten Pak, Ibu urang migawe dosa gegebegan keneh, berarti aya keneh saeutik sakitu we. Aya keneh eta mah, hatena can poek nu eta mah. Tapi lamun urang geus migawe dosa, tapi teu era malahan kalem we mu, itu berarti Pak orang ini sudah hitam, nuraninya sudah ditutup. Catat kusadayana, nurani yang tertutup, jangankan hati, pikiran pun akan jelek. Begitu aja. Makanya itu, apa obatnya? Imam Syafi'i mengatakan ada 5 obat kemelut jiwa. Khamsun min ada'il qalbi. Yang pertama adalah apa? Qiraatul Quran wa tadabburi. Ya. Baca Quran dan tadaburi isinya. Rutinkan. Kenapa kata Rasulullah, aksiru qiraatal Quran fi buyutikum fa innal baita la yaqra'u fihil Quran maka yakillu khairuhu wa kasura syarruhu wa yadiku qalbuhu. Itu kata Rasulullah. Perbanyak Anda baca Quran di rumah Anda, karena kalau orang tidak dibacakan Quran di rumahnya, maka dia akan sedikit kebaikannya rumah itu, akan banyak kejahatannya di rumah itu, dan hati orang-orang di sana akan tidak tenang. Punten Pak, hasil sebuah riset bahwa ternyata Quran yang dibaca rutin oleh seseorang itu akan membuat tenang. Kenapa? Karena dia satu huruf satu pahala, itu kan membuat tenang Pak. Asa hatinya bersih sakitu we. Tapi lamun tos kotor mah anger we Quran ge moal aya pangaruh. Moal aya pangaruh dah hatena geus kotor. Ya. Dan ini terbukti, kasus-kasus banyak sekali. Saya pernah menerangkan kalau tidak salah di Tasikmalaya ada orang yang kanker paru-paru dan kanker payudara itu stadium 4. Ya, dan diponis sama dokter itu 3 hari meninggal dunia. Begitu aja Pak. 3 hari meninggal dunia. Akhirnya apa? Dia baca Quran setiap hari 1 hari 1 juz. Kalau seandainya umur saya 3 hari berarti saya 3 juz.
Akhirnya dia baca 1 hari lewat 1 juz, 1 hari lewat 1 juz, 1 hari lewat 1 juz, dan akhirnya di hari yang keempat masih ada Pak. Dia baca lagi 1 juz. Di hari kelima masih ada dan dia baca 1 hari 1 juz lagi. Akhirnya di 30 hari itu dia masih baca dan akhirnya dia mengatakan berarti mati bukan karena penyakit. Itulah kesimpulan perempuan itu. Dan akhirnya dia ngisi seminar-seminar di mana-mana dan dia mengatakan siapapun Anda yang punya penyakit berat, maka jangan lepaskan Quran dari hatimu. Sanggupkah Anda membaca 1 hari 1 juz? Kalau tidak sanggup bacalah 200 ayat. Tidak sanggup bacalah 50 ayat. Tidak sanggup bacalah 25 ayat. Tidak sanggup baca 5 ayat per hari. Tidak sanggup baca 1 ayat per hari. Alif lam mim tutup deui we. Isuk tamahan deui saayat. Nang meureun urang iraha tamatna gitu muhungkul meureun banyak. Akhirnya kalau Anda tidak sanggup baca 1 hari 1 ayat, maka Anda kalau begitu pegang Quran saja setiap hari begini. Sok kekelek Quran kayak itu kadir. Bisi teu sanggup maca, minimal ngelek Quran tenang sakitu we. Sok Bu, cobian Pak, ngelek hayam jeung ngelek Quran tenang mana? Ya. Akhirnya apa? Dia kenapa? Dia akan tenang. Kenapa? Karena yang dipegang oleh dirinya adalah kalamullah. Kalau Anda tidak sanggup untuk memegang Quran 1 hari saja, maka Anda tatap Quran yang ada di lemarimu, lalu Anda ngobrol dengan Quran itu. Ya Rabbuna, wahai Tuhan kami, dosa apa pada diriku sehingga saya pegang Quran pun tidak sanggup. Berarti ada dosa yang menghalangi untuk seperti itu. Inilah kuncinya. Jadi qiraatul Quran wa tadabburihi. Baca Quran dan tadaburi isinya. Makanya di sini banyak mubalik dan mubaligot. Pak, kalau ada ustadz yang nerangin ayat itu, kan apa? Biarin aja. Nah, sina ustadz nu eta keneh, keun bae atuh. Naon keur tadabur keur urang. Model bulan Ramadan, wengi kahiji kutiba. Tarojo nu kadua kutiba. Begitu malam katilu cek jamaah teh moal teh kutiba. Cana naon geus dikutibakeun Pak. Atukeun bae atuh bu 30 poe kutiba ge sugan atuh apal molotok. Yang kedua yang penting dibahas dalam perspektif yang lain. Ini yang disebut tadabur namanya. Bahas dalam perspektif yang lain. Begitu. Kenapa? Karena kalau satu ayat yang sama dibahas dalam konteks yang lain itu bisa jadi referensi bagi kita. Kan namanya ayat yang sisim kuring kan eta teh mineng ku usad-usad ge nya. Sobi ayat eta teh mineng ala bidzikrillah tatmainul qulub. Tapi saya ambil dalam perspektif yang lain. Seperti itu bedanya. Engke ku ustad du ieu mah ieu, ku ustad du ieu mah ieu walaupun ayat yang sama tetapi bahasan yang berbeda. Kartos. Ya. Tah enteng begitu. Ya. Enteng gitu. Jadi kita harus memahami itu dulu. Ya, harus memahami dulu itu. Seperti saya dapat ilmu baru dari guru saya di Malaysia bahwa pengaruh elektromagnetik ini itu bisa menegangkan saraf di kepala, Pak. Ya. Ada saraf-saraf yang tegang. Itu ternyata bukan obat, Pak. Herbalnya sangat mudah sekali. Apa? Itu cuma minum teh kelor sama bayam merah. Iya, daun kelor dengan bayam merah itu bisa menurunkan tegangan saraf di elektromagnetik Pak. Akibat elektromagnetik itu hasil penelitian profesor di Malaysia. Jadi bayam bu digodog, China digodog, sarang kelor itu bisa itu bisa turun Pak. Karena orang sekarang tidak bisa lepas ini. Nu baheula urang sok ngamekan budak dirinya. Tong HP bawa eta cenah belet ayeuna mah dititahnya HP budak TKB. Ya, mata ke ulah tararik teuing nyalahkeun teh. Bisi naon bisi baralik deui. Tinggal ayeuna mah unggal jami ditanya HP Pak. Malahan disubsidi kuotanya. Lamun kuotaan ibu budak teu diajar. Akhirnya apa? Ini jebak tetapi ini akan mempengaruhi terhadap tegang saraf ini. Dan apa ternyata bayem Pak. Jadi ngeleut bayem sareng kelor. Ya. Nah begitu. Kan beda ilmuna anyar. Ya, didugikeun we. Anu penting anyar ilmuna tuh kersim kuring wae anyar model budak lamun hese lumpat eta teh landongna naon bu lain landongna untuk membuat dia kuat apa itu adalah apa baga atau daun eta bung mun dina cau aya nah jadi pisang itu kemudian nah bungkus pisang kan ada daun cau lain daun cau
Nah itu mohon cau giringan kan sok dipesek tah eta teh anu bodasna teh dikerok Pak. Eta teh dikerok eta teh kahumurang kali anu sesah mapah. Eta teh. Jadi lamun budak hese sesah lompatna eta dikerok eta Bu. Hijikeun sareng madu eutkeun. Pan baheula ge barudak teh duang cawe esuk keneh eta teh. Teu nuangna naon dikerok ku ibuna teh leup tingali eta murang kali kapungkur mah jarang anu 2 tahun mah apa Pak. 1 tahun setengah tos langsung gagalacangan. Tingali we monyet. Pada teh ngadaharan cau mata bolehnya teh galacang eta teh sebetulnya ilmuna mah tidinya. Ya begitu itu. Dari mana ilmunya? Karena kandungan yang ada di daun pisang itu apa? Nah di kulit pisang itu apa? Itu ada kalium yang sangat tinggi dan itu akan menguatkan otot. Begitu. Ini kan hasil riset kan? Penelitian ahlinya seperti itu. Nah ini yang disebut dengan ilmu baru selalu ada Pak. Tadabur itu begitu. Dan di Quran sudah disebut pisang, anggur. Itu kan ada. Delima. Itu artinya buah-buahan yang dikonsumsi itu bakal jadi obat. Begitu. Ya. Saya memprediksikan 2025 itu anggur akan jadi obat Pak. Betul itu. Bukan ngarama. Tapi anggur akan meledak itu. Kenapa? Karena terjadi penemuan terbaru bahwa ternyata anggur itu bakal mengobati jantung. Ya jalmi itu bakal wah itu teh. Dan di Quran ayat ya anggur, kemudian delima itu kan jadi semuanya jadi obat nanti ya. Begitu. Tah matak Bu lamun caroge ayeuna kurang lincah pasihan we kulit cau. Kerok ku ibu cing sopa si cing mama dihuapan lep itu lep engke langsung lumpat cek salakina teh geus cenah moal di deui jadi itu ilmu watadaburi itu dari manapun itu akan selalu jadi ilmu bagi kita ya termasuk Quran Pak. Saya baca Al-Quran isinya taburnya tadaburi oleh kita apa saja isinya itu selalu ada yang baru kemudian yang kedua sedikit lagi. Yang kedua adalah wal khalaul batni. Kosongkan perut Anda, itu obat hati. Ya, kosongkan perut Anda. Ya, bukan suruh tidak makan, tapi kosongkan perut kata Nabi. Bukankah orang yang mau dioperasi suruh mengosongkan perut? Kenapa? Itu efeknya bukan saja ke anatominya, tapi itu menenangkan, Pak. Itu hati jadi tenang. Jadi kalau orang mau dioperasi itu hampir semua standar operasional orang dioperasi itu kalau tidak dibius itu saum. Itu kosong perut. Dan bahasanya bukan puasa, kosongkan perut. Dan Ibnu atau Imam Syafi'i bahasanya adalah apa? Wa khalaul batni. Nah begitu, kosongkan. Sok sekali-kali. Naon kosongkeun. Tapi Ibu kadenya ulah hayang diet ngadon ngabadagan. Dan dongeng ibu-ibu teh unga rek bobo teu dahar naon sieun badak eta mah tungtung nama naon Pak hese sare tah da sieun badak teh mamah pan nuju diet muhun cenah teh kenging tuang bade bobo eta teh ripuh kana awak naon sababna ceuk Nabi teu kenging bobo dina kayaan patuangan lapar sok mending nu mana ceuk ieu mah teu kenging tuang bade bobo cek Nabi mah teu kenging bobo patuangan kosong. Cing mending nu mana Pak? Hah? Lamun ibu bapak bade kulem patuangan kosong nu kaganggu hate jeung pikiran. Lalawora sok rek tuang naon da ku sabab eta moal tuang bade bobo tungtungna ngadenge tukang mie ngagolak kana otak. Lalawora eta teh aya nu ngalangkung daga gebeg deui nya eta kaganggu tapi lamun bapak rek tu arek bobo ibu rek bobo terus tuang wareg ngagoler tibra tah nya jadi artinya apa itu tapi yang diajarkan Nabi apa khalaul batni kali-kali kenapa dan ternyata puasa 30 hari itu sama dengan 360 kita detoksifikasi paling tinggi itu kata Ibnu Qayyim dalam kitabnya. Jadi lamun teu bisa nyenen kemis, teu bisa saum Daud, nyenen kemis, ayam ubid 13, 14, 15. Kalau masih tidak sanggup, engke saum Tasyua Asyura, teu sanggup keneh. Dagoane bulan Ramadan. Takit ku Pak.
bulan Ramadan kisah kitu ge cekap nang urang kudu aya langkungna atuh. Itu namanya khalaul batni. Kemudian yang ketiga adalah apa? Qiyamul lail fi jawfil lailil akhir. Ya. Yang ketiga, biasakan bangun sepertiga malam terakhir. Ya, sepertiga malam terakhir, sekitar jam 4, setengah 4. Biasakan bangun setengah 4. Tapi sanes gugah hungkul, kudu jelas rek naon. Ya mah gugah kehampangan sare deui we, eta mah pangaruh atuh. Ya. Apa? Qiyamul lail fi jawfil akhir. Ya dia bangun per sepertiga malam terakhir. Dan ini terjadi perubahan hormon dari kortisol ke endorfin. Dan itu rata-rata setengah 4. Makanya suami yang mengajak istrinya lalu ditolak oleh istrinya tidak mau, maka itu akan dilaknat. La'anatul malaikat hatta subha, sampai subuh. Kapan? Itu sampai jam setengah 4 itu. Kenapa? Karena suami itu kalau dia itu kesal itu sampai subuh, Pak. Dan subuhnya sampai setengah 4. Setelah setengah 4 itu biasanya lepas. Itulah hebatnya. Dan ini yang ngatur Allah, Pak. Yang ngatur Allah, Bu. Ya. Jadi ibu diajak ku bapak. Ibu alin nolak teh aya alasan anu syar'i. Ta bapak teh kesal nah teh dugi ka subuh, dugikeun ka setengah 4. Kalau dalam bahasa kitab namanya pil fajril kadib. Ya. Jam sakitu. Itu dirubah oleh Allah. Luar biasa. Gugah jam sakitu sok tong bisi unggal dinten berat saminggu sakali we latihan heula nya saminggu sakali berat sabulan sakali berat 3 bulan sakali berat keneh 6 bulan sakali berat keneh ikewe taraweh manya taraweh teu sanggup keneh nya. Nah seperti itu. Jadi itu yang kita lakukan. Kemudian apa? At-tadarru fil ashar. Yang keempat yaitu at-tadarru fil ashar. Apa at-tadarru bil ashar? Dia selalu meminta kepada Allah pada waktu sahur. Nah, jadi menuju sahur teh bari ngobrol jeung Allah. Itu disebut dialog batin namanya, Pak. Dialog batin. Makanya kalimat ashar dalam Quran itu kaitan dengan doa rata-rata. Ya, gugah tidinya. Budak baung wae hudang jam sakitu keur sahur. Sok budak keur tibra doakeun ku urang. Mamatahan budak keur sare bakal nurut sakitu we. Tapi lamun mamatahan budak keur hudang eta teh sok hese nurut. Keur sare mah bakal nurut geura sok. Bakal cicing budak teh moal nolak moal. No. Bu, lamun salaki di papatahan ku urang nuju beunta moal didenge keur bobo geura sok cicing. Alhamdulillah, bari diusapan. Nanti ada teknik di NLP. Ada di NLP teknisnya apa? Selalu apa? Selalu sisipkan kalimat soleh buat anakmu ketika engkau berdoa di waktu sahur. Dan yang kedua di NLP diajarkan apa, Pak? Kalau Anda berdoa kepada seseorang termasuk penyakit Anda, ingat-ingat bayangkan anaknya yang mana, penyakitnya seperti apa. Itu akan membuat regenerasi doa itu akan lebih mantap begitu. Ya. Yaitu at-tadarru fil ashar. Terakhir khulatuhu bis-sholihin, selalu atau bahasa lain mu'alajatu bil sholihin, bis-sholihin, bergaul dengan orang-orang soleh. Itu penenang jiwa. Begitu. Ini sebetulnya lagu. Ya. Ieu teh lagu, padahal lain lagu ieu teh asal nama ti Imam Syafi'i dilagukeun anu beungharna eta penyanyi. Imam Syafi'i nama duka kumaha ta anu nyiptakeun Imam Syafi'i yang menyusun kalimat itu dilagukeun tombo hati eta lagu eta ada 5 perkara eta teh nu ngadamel teh Imam Syafi'i eta teh ya. Dan itu beliau disimpan oleh Ibnu Qayyim dalam kitab Tib, Ibnu Sina dalam kitab Butnya. Makanya dalam kitab Nazih menyatakan Imam Ahmadi atau Najih dalam kitab Al-Ahkam bin Nafsiyah itu menyebutkan bahwa 90% penyakit itu di pikiran dan obatnya pun itu begitu. Jadi maksud saya begini, ikuti protokol kesehatan, ikuti protokol Allah. Begitu, Pak. Ya. Ngarah urang ku Allah teh langkung dikiatkeun keun ulah cing husnul khotimah we nu pokona keun bae bade kumaha wae ge. Saya kemarin diundang pengajian oleh seorang dokter dan batal mendadak karena dokternya meninggal. Dan beliau meninggal bukan karena virus tetapi gebis tina motor. Gebis tina motor. Anu rame virus ngantunkeunna tina motor.
Kenapa? Karena kita juga tidak tahu bahwa kalau sudah Allah izinkan orang itu mati tanpa penyakit pun dia akan meninggal, begitu aja. Ibu-ibu, bapak-bapak, sok cingregreg ayeuna nya, cingregreg, mudah-mudahan we ku Allah teh urang diuihkeun deui. Ya dinormalkeun deui nya. Mudah-mudahan engal ya da simgre ge capek teh. Capek jujur. Kenapa di Bandung pengajian-pengajian sudah masih tidak boleh. Sampai maaf ya ini saya sampaikan. Sampai ada spanduk saya saja diturunkan itu, Pak. Bakat tingkusieun aya jamaah hadir. Saya akan sebutkan daerahnya. Usah diturunkan spanduk lagi teu kenging sih. Dugikeun kaki ya. Kata saya nu nurunkeun ge di akhirat tah. Ya. Kalau ada orang yang masih melarang pengajian, nanti Allah akan balas begitu. Ya. Berat Pak ya. Kenapa? Itu kan sudah ada di hadisnya. Siapa yang dia melarang amar ma'ruf nahi munkar, maka itu urusannya Pak Ilayya. Dengan aku itu urusannya. Begitu. Mudah-mudahan Tasik, Malaya dan sekitarnya diturunkan berkah oleh Allah. Karena kita masih berjalan seperti ini. Saya bahagia dan saya doakan semuanya. Ini Allah berikan kebaikan bagi kita. Tos sakitu Bu, tong panjang ting.